Hai bairok norok nai tongo kok brok kothoma YouTube channel. Phaidi hingke tongte kaisa kothoma belai no nangmani tai belai no khanatok sung sainelen. Kothoma angka kaisa parao bura bo belai kheno sarai phoroni simi motai rongno bo bisas khalaiei phaja jao. Taya parao joto borongno no doromoni kahini tai motai rongni kahini kok kaham bo birmang no bura khaja jao. Tai puja pat dok bo sob somoy no motai rongno khalai palai mang no tongo. Tai hake tongte hingke no salja hingke no bar watui phaioi belai kheno watui kabang wawoi tui lomoi phainani nangkha. Tai hake tui lomoi phaide hingke no parani bororok mura saka bkhak kharui thangbainani nangkha. Tai kharui thangporo hingke no boibono phainai sapainani nangkha. Nungtamo asuk tui lomoi phaimani saimiyada phadei sung jotono kharui tongmakhe mura bkhak nijini jan basirna bagui. Tai phadei nungbo khar paidi phadei hini soprong gano bo asarai rongno saka je norok thanaga thani hapong hatai bkhak ang thangya ano motai rok basirnani phainai ani bisas tongo hwnai bo saka. Tai afroke asarai rok bono yakarui hapong hatai bkhak kharui thanani nangkha. Tai afroke no tebo watui bangru bangui bini bwsang jora khaklap jora watui ungnani nangkha. Tai afro hingke no rescue team rok rung baikhe phaioi bono basirnani bagui nukphaiuka. Tai rescue team rok borok oburano sanani nangka phaidi ayang tui belai kheno lomoi tongkha. Tai nung rungo ka phainai dati khe rungo nung phaiei ka phaidi hwnai ai rescue team ni borok bono saka. Tai bo saka ang noni rungo kasaya. Tai norok phirogui thani ano ani motaino basirnani phainai hwnai bo ai rescue team rungno phirogui rohoka. Tai aboni pore hingke no tai bo watui bangru ungui bini totra jora tui ungphainani nangkha. Tai afroke helicopter rok last helicopter phai bono nukphaikya je bono nuguinai rescue team helicopter ni duri rohanani nangkha. Taya duri no sarogui rohorui rescue team rok bono saka nungo duri o romuinai dati khe kasaui phaidi hwnai rescue team helicopter tongnai rok bono sahorka. Tai bo saka ang noni helicopter o kasaya. Tai ano basirnai ani mataino phaiana hwnai bo kasana solia. Tai helicopter rescue team rono bo haino hai phirogui rirohor paiukha. Tai afro hingke no tai bo tui lomuinai phainai bobo kologui thunani nangkha. Tai hake thimani pore hingke no bo motai rongno sungnani nangkha. Bhagwan ang nongno asaoi pujiwi pojo khlaioi nono ano basirnani phaiana hwnai wansogui tongmani norok ano tamo basirnani phaya hwnai motai rongno sungka. Tai afroke ang motai rok saka nung hai murkho nung hai sia pujari kebono nugyako hwnai motai rok bai hunjaka. Nono basirna bagui puila
borok ngai nei nyono charai ngai nei thangai saikya phaidi tui lomui phaikya ayang mora saka kharnani hinai thangai saikya tai au jorao nang bom motai nujani na singui tong ang motai basir phaikya hangase ang basinai hayake ang orono tongnai hinai nang sabono jani na singui tongkho hinai motai rawai sajaka tai wasa hangkangke hanya no rung baike rescue team ngai basir nani thangka tai aprobo nang phainani soya ani motai rok ano basir wana hinai nang rung nobo phirogi rohoro hinai saka tai laso hangke helicopter bai nono basir nani bo thangka tai aprobo nang sawo ani motai rok na no phai basir wana hinai nang helicopter nobo phirogi rohoka hinai saka tai nang bom motai nujan na singi tongkho ang ninaro nono basir na bagai tin bar thangka hinai motai rok bono saka tai phaidi singo kothoma no khanawoi tamo srungjanai man hingke takok tai bukhuk song singno motai rok rwnani bagai podre podkhe sujok haikaba chesta nawoi tongo singse motai rokni hamjakmung tai motai rok rwna musungma no siniya tai sing nanani rwngya sing orono srungjanai mano takok tai bukhuk song sing bisas sawo bahike bisas sana nang bahike poito khanya nang ao bosang sinani nango khajan takok tai bukhuk song noro ano kothoma no khanawoi khana tokja khana angkha khayo tai noro khana tokja angkha like comment share tai subscribe bell icon khlaioi norok phainayani tebo video kaham mohai kothoma nangmani kothoma nong bagai towoi tongo tai tinini bagai hajar nong siteng noro jotono kaham tongdi hambai jotono no khulumbai kya।